Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws, zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej txhua txhua tus nyob rau saum huab saum cua no na. Hnub no kuv tsis los txhab txhais kev npau suav lawm, hnub no kuv yuav los qhia txog ib qho mob uas yog ntawm poj niam, poj niam muaj mob tsev tub no ne yom. Yog li ntawd nej ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej leej twg ho xav paub txog txoj kev qhia ntawm kuv los txog ntawm poj niam mob tsev tub, ces thov caw nej ho los koom kuv nyob rau lub sij hawm no, es nej nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus nej thiaj li paub no ne yom. Txawm tias yus tsis muaj mob los yus mloog es kom yus paub, tsam muaj ib hnub twg yus cov txheeb cov ze, los yog yus tej niam laus niam hluas los yog yus tej phooj ywg ho ntsib tus mob no, es yus thiaj li paub muab qhia rau lawv thiab thiaj paub tshuaj coj los kho na. Ho nej ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej cov tsis tau los caum kuv nyob rau kuv tshooj no, nej ho xav paub txog txoj kev qhia ntawm kuv thiab txoj kev uas txhab txhais txog peb Hmoob tej kev npau suav thiab txhua txhua yam ntawd, ces thov caw nej ho los koom kuv nyob rau kuv tshooj no, es nej ho los đăng ký li subscribe rau kuv tshooj no, es kom kuv tuaj tham rau zaj tshiab tom ntej los yog kuv los qhia rau qhov tshiab tom ntej nej thiaj tau yog tus xub xub los nrog kuv mloog thiab paub ua ke na. Yog li ces qhov hnub no kuv yuav muab coj los qhia pub rau peb sawv daws tau kawm ua ke no ces yog kuv los qhia txog qhov poj niam mob tsev tub. Yog ua cas poj niam ho muaj qhov mob no no na? Ua cas poj niam ho muaj mob tsev tub? Txhua txhua tus poj niam yeej muaj yam mob no na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsuas yog tus mob loj mob me xwb no ne yom. Ho muaj qee tus poj niam mas yeej tsis muaj yam mob no thiab no na. Cov poj niam no ces ib ntsis kuv mam li muab coj los feeb qhia pub peb sawv daws tau kawm ua ke ne yom. Qhov uas poj niam pheej muaj mob tsev tub no kuv yuav muab coj los qhia nyob li nram qab no rau peb sawv daws tau paub ua ke. Poj niam muaj mob tsev tub mas nws muaj peb nqe nyob li nram qab no. Nqe thib ib ntawd yog ib yam li poj niam muaj qhov uas yog mob tsev tub no, qhov chiv keeb ntawm qhov mob no. Qhov thib ib ntawd ib yam li poj niam muaj qhov tshwm cev no ne yom, poj niam muaj qhov tshwm cev, ib hlis ntawd poj niam tshwm cev ib zaug. Muaj tej tus poj niam ces ib yam li nws txawj txuag nws tus kheej, ib yam li nws da dej los yog nws tu nws tus kheej huv si, ib yam li cov ntshav tuag no nws tsis khub nyob rau hauv nws lub cev hauv ces nws cov no tsis tshua muaj mob na. Ho cov niam tsev uas yog nej tshwm cev ntawd es nej pheej noj tej yam txias los yog nej noj tej yam qaub mus rau hauv yus lub cev, ces yuav ua rau yus cov roj ntsha ntawd khub cia nyob rau hauv yus lub tsev tub no na yom, ces thiaj li ua rau cov roj ntsha ntawd nyob rau hauv. Es cov roj ntsha ntawd nyob rau hauv ces nws thiaj li muaj qhov uas zaum twg muaj cov kua poj niam ntawd nyob rau hauv ces nws thiaj li zoo ib yam li voos ua pob ua paug ntawd. Mas yog feem coob cov poj niam tsis tshua txawj tu cev mas qhov uas mob tsev tub no uas yog nws yog cov uas mob loj zog no na yom. Ho nqe thib ob no kuv yuav los qhia txog ntawm qhov poj niam mob tsev tub ntawm qhov chiv keeb mob ntawd, ces yog poj niam nrog txiv neej pw na. Qhov poj niam nrog txiv neej pw es poj niam ho muaj yam mob no twb yog txiv neej tso txiv neej cov kua uas yog muaj me nyuam ntawd rau hauv poj niam lub cev. Thaum cov kua no mus rau hauv ces cov kua no nws yuav muaj qhov txias na yom, nws muaj qhov txias nws cia li khub rau hauv. Ces thaum tus poj niam uas nws tshwm cev los ces nws cov roj ntsha ntawd los mus tov xyaw cov uas kab me nyuam no, ces nws thiaj li ua ib yam li uas cov kua dawb uas nej pom tej tug poj niam pheej tshwm cev dawb no na yom, tshwm cev dawb no ces nws muab cov ntawd coj los sib tov rau hauv nws muaj qhov tsw ntxhiab na yom. Nws muaj qhov tsw ntxhiab no ces nej yeej ntxuav mus tsis txog rau hauv lub tsev tub uas qhov chaw muaj me nyuam hauv li ces nws thiaj li ua rau qhov chaw ntawd nws tau voos thiab nws tau muaj qhov tsw tsw ntxhiab ntawd na. Ces qhov ntawm no yog ib qho uas zaum twg nej nrog ib tug txiv neej twg pw tag ces nej yuav tsum tau muaj lub tshuaj ntxuav na yom, nej muaj lub tshuaj ntxuav, ib yam li hais yus muaj ib lub tshuaj coj los ntxuav kom huv si. Yog nej tsis muaj ces nej cov nej xav kom ib yam li nej tus mob no nws txhob mob loj loj los yog nej tsis xav kom nej muaj mob ces nej ho yuav kuv lub tshuaj no coj mus siv na yom. Kuv lub tshuaj nej pom nyob rau ntawm no. Ho qhov ntawm no ces ib yam li uas tus txiv neej thiab tus poj niam pw tag ces thaum twg tus poj niam tshwm cev thiaj muaj cov zoo li no, poj niam thiaj hnov tej zaum tshwm cev hnov tsw tsw ntxhiab los yog hnov uas tsw tsw phem ntawd ces muaj cov uas kab me nyuam no luag hais tias tinh trùng chết no nws đọng lại nyob rau hauv lub chaw muaj me nyuam hauv na. Mas nws thiaj li muaj yam mob no. Mas thaum kawg mas yog tias nej tsis muaj tshuaj, tsis muaj tshuaj coj ntxuav ces nws yuav ua pob ua paug rau ntawm lub ncauj tsev tub no ne yom, ces nws thiaj li ua muaj mob rau tsev tub. Thaum twg uas ib yam li ua pob ua paug nyob rau ntawd nej tsis nrhiav tshuaj rau ces nws yuav ua qawj na, nws yuav qawj thiab nws yuav tawm kua ntshav los yog nws tawm tej cov kua daj daj dub dub qias qias neeg ntawd ne yom. Ho nqe thib peb no ces kuv yuav los qhia txog rau qhov uas poj niam ua cas poj niam ho muaj mob tsev tub nyob rau uas hauv lub tsev tub hauv. Muaj tej tug ces Ib yam li nws ho tsis muaj ob nqe dhau uas kuv hais los mus no na yom, nws ho tsis muaj ob nqe no tab sis nws ho muaj ib nqe nyob no. Nqe ntawm no yog ib nqe uas tseem ceeb tshaj plaws rau txhua txhua tus poj niam na, nej cov poj niam nej mloog kom zoo zoo nqe no. Nqe no mas yog ib nqe uas tseem ceeb, nej txhua txhua tus poj niam nej yog yug me nyuam na, nej yog yug me nyuam ces kuv qhia rau nej hais tias poj niam muaj me nyuam, poj niam yug me nyuam, me nyuam xeeb nyob rau hauv lub tsev tub no yom, nyob rau lub tsev tub, ces thaum yug tus me nyuam tag ntawd, ces yuav muaj cov roj ntsha tuag khub nyob rau hauv lub tsev tub. Qhov thib ib li ntawd. Qhov thib ob, yuav ntawm lub tsho me nyuam ntawd nws kum rau ntawm uas lub yam li lub tsev tub ntawd mas thaum twg uas yug tus me nyuam los ces lub tsev tub thiab qhov lub tsho me nyuam ntawd nws yuav, yam li lawv hais lo lus tias tách rời no yom, nws yuav sib laws los mus, nyias laws nyias los mus mas laws tau hauv lub tsev tub hauv nws tau ib yam li nws tau laws ib co nqaij tshiab tshiab hauv los mus. Mas nws muaj ib co ntshav lo nyob rau ntawm cov uas nqaij tshiab ntawd mas nws yuav muaj ib co uas yog ib yam li nws muaj dej ntawd na yom, nws muaj dej ntawd nyob rau hauv. Ces yog li ntawd cov dej no nws yog ib co sov sov xwb, nws yuav ntaus cov uas ntshav tuag ntawd los mus. Ces yog li ntawd thaum nej nyob hli ntawd na yom, nej nyob hli ntawd, ces poj niam tsis txhob siv dej txias. Ua cas tej laus pheej tsis pub siv dej txias? Vim yog nej siv dej txias mas yuav ua rau cov roj ntsha ntawd nws khov khub rau hauv na. Nws thiaj li yuav khub rau hauv, mas yog li ntawd thaum khub rau hauv mas nws yuav ua pob ua paug. Muaj tej tus niam tsev mas ua pob ua paug, tej tus niam tsev mas nws cia qawj, nws yog nws cia qawj thiab nws cia li ib yam li lawv hais lo lus tias nws vias na yom, nws vias nws ua pob rau hauv. Ces nws pheej muaj qhov uas nej yug ib tug me nyuam tag ces nej pheej muaj qhov mob mob plab mob duav na, nej muaj mob plab mob duav uas nej tsis thov zoo nyob li na yom, thiab uas nej ua rau nej ib yam li pheej tsis tshua qab los noj mov, pheej yuag zuj zus ntawd. Ces muaj tej tus niam tsev ces zaum twg nej tshwm cev na yom, nej tshwm cev twb yus twb tshwm cev tsis loj pes tsawg tab sis mas pheej poob tsheej thooj ntshav, thiab pheej poob tej thooj cuag li uas tej thooj nqaij lwj los no ces yog nej lub tsev tub hauv nws muaj mob lawm no na. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces kuv kuj muaj ib co tshuaj na yom, kuv cov tshuaj no ces kuj yog ib co pab uas zoo kawg nkaus li, kuv twb pab ntau ntau tus niam tsev uas lawv kho lawv tus mob zoo na. Ces yog nej leej twg ho xav paub txog ntawm kuv cov tshuaj no, kuv twb tso cov dub tshuaj tawm ntawm no na yom, ces nej ho xav tau ces nej hu rau kuv. Ho ib qho uas yog ntawm uas poj niam mob tsev tub no ces kuv kuj tham nqe no yog nqe thib plaub ntawm qhov chiv keeb mob. Ib yam li uas nej cov poj niam mob tsev tub ib feem uas yog tej tus poj niam na, kuv hais kiag tias muaj tej tus poj niam ces yeej yog nws muaj kua ntau zog na yom, nws muaj kua ntau zog ntawd ces nws yuav tsum, cov zoo no mas yuav tsum tau tu lub cev huv si, vim tias cov poj niam uas yog hais cuag qhov tsis zoo mloog pes tsawg, poj niam uas tej tus uas muaj kua ntau zog ntawd ces cov kua ntawd nws tawm na yom, twb tsis nrog txiv neej pw los nws pheej tawm los ces nws tawm los nws los ntub ntawm lub ncauj chaw mos, ces yog nej tsis ntxuav huv si ces ib yam li uas tej qias neeg nyob rau sab nraum no, ib yam li nws sib tov xyaw rau cov uas yus cov kua dawb ntawd ne yom, yus cov kua dawb ntawd poj niam muaj ib co kua dawb, lo lus cab tsib tus lus tias kua dân thủy no ne yom. Ces poj niam muaj cov kua dawb no ces cov kua dawb no yuav los tov xyaw cov qias neeg ntawd ces yuav voos rau nej lub ncauj chaw mos na, lub ncauj chaw mos uas nrog txiv neej pw ntawd ces nws mam vias, nws mam nkag mus rau hauv ne yom, ces nws mam mob rau hauv lub chaw mos uas yog nrog txiv neej pw ntawd. Ces nej cov uas yog mob yam mob no ces kuv hais rau nej tias qhov uas nej tshwm cev thiab nej tshwm cov kua dawb no ces yog uas ib qho uas nej yuav tsum tau ntxuav huv si na, nej yuav tsum tau ntxuav huv si. Ib yam li uas kuv mus kawm ces lawv hais tias ib yam li nej xyuas dej ntxuav xwb ces nws tseem tsis huv pes tsawg na yom, yog zoo tshaj ces yus tsis tau muaj tshuaj ntxuav no na yom, muaj tshuaj ntxuav ces ntxuav tsis so tsis so rau ces nws thiaj li thaum yus tshwm cev thiab uas yus muaj tej cov kua dawb ntawd ces yus yuav tsum tau ntxuav li ntawd ces kom nws huv si ces nws thiaj li tsis ua rau yus muaj mob no na yom, nws thiaj li tsis ua, thiaj li tsis nyiam tsoog rau hauv yus qhov chaw hauv, vim tias tej zaum yus yug me nyuam yus lub ncauj chaw mos uas yog nrog txiv neej pw ntawd nws tau ntuag ne. Tej zaum yus ho nrog txiv neej pw ho ib yam li kev hlub ho loj zog na, nws ho muaj tej qho ib yam li hais tias to me me ntawd ne, ces nws yuav mus voos rau tej qhov no nws yuav mob rau hauv. Mas muaj tej tus poj niam mas nws mob li no mas nws o thiab uas nws nrog tsis tau txiv neej pw na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces yog li ntawd nej yuav tsum tau los mloog kuv zaj ntawm no coj los khaws ua ib qho kev kawm thiab. Ho nqe tsuas ntxiv no mus ces kuv yuav los qhia ib qho txog ntawm qhov kev txij nkawm na, kuv yuav qhia ib qho txog ntawm kev txij nkawm ua cas peb txoj kev txij nkawm nyob rau lub neej tiam tshiab no peb ho muaj muaj teeb meem no yom. Qhov thib ib ntawd ces twb yog yus tus poj niam muaj mob tsev tub no yom, poj niam mob tsev tub ces tus txiv nrog pw tag tsis thaum zoo nyob no yom, tsis thaum zoo nyob ces lawv cia li rhuav tus poj niam no zuj zus. Ho qhov thib ob ces ib yam tus poj niam no nws muaj qhov tsw ntxhiab na yom, qhov tsw ntxhiab tsw phem ntawd tus txiv txav ze ces pheej hnia tsis tau na yom. Ces qhov ntawm no ob nqe no ces yog ob nqe uas ua rau tus txiv neej rhuav tus poj niam, tsis xav nrog tus poj niam pw ua ke thiab tsis xav nrog nyob ua ke na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog nej cov niam tsev nej ho muaj qhov uas yus txob khaus chaw mos, ib yam li yus ho tshwm cev dawb daj dub liab uas yog tsw tsw ntxhiab na yom, ces nej yuav tsum tau los siv kuv cov tshuaj no. Kuv cov tshuaj tam sim no ces kuv twb pab tau ntau ntau tus niam tsev lawv zoo lawm na. Ho qhov txuas ntxiv no mus ces kuv yuav los qhia me ntsis txog rau ntawm uas peb Hmoob ne yom, peb Hmoob qhov uas peb muaj mob no. Peb ua neej nyob no peb Hmoob mas yog ib qho uas peb tsis tshua ntseeg txog rau ntawm tshuaj sub no ne yom, rau qhov kuv mloog mus los mas zaum twg peb twb mob loj loj uas yog peb tsis tau kiag lawm ces peb mam li ntseeg tshuaj no yom. Ces thaum no ces peb tus mob ntawd ces peb tej zaum kho tau tej zaum twb kho tsis tshua tau lawm no yom. Ces yog li ntawd lub sij hawm no kuv yuav los muab qhov ntawm no qhia rau peb sawv daws paub ua ke tias peb ua neej nyob no yeej muaj txhua txhua yam tshuaj los kho tau peb lub cev no na yom, tab sis yog yus paub tsis tau tau yam tshuaj ntawd yog yam twg xwb. Yog li ntawd thaum peb nyuam qhuav pib mob zuj zus ces peb yuav tsum tau los nug cov neeg uas txawj tshuaj na yom, tus neeg txawj tshuaj thiab. Ho yog yus yog ib tug twb tau hnov li ib yam li zaj kuv los tham no ces yus ho qhia pub rau lawv thiab es kom lawv thiaj li paub tu lawv lub cev ntawd kom lawv tsis txhob muaj mob thiab no na yom. Vim hais tias peb Hmoob no ces thaum tseem mob me koj ces tsis tshua quav ntsej txog tus mob tias tseem mob li koj xwb tsis ua cas no ne yom, nyaj nws yuav txawj zoo no ne yom, tab sis kuv hais tias mob mas nws tsis txawj zoo yog nyob rau hauv lub cev na. Nyob rau nraum cev nqaij daim tawv ces ib hnub koj yuav qhov muag ntsia pom nws zoo zuj zus, tab sis yog nyob rau sab hauv lub cev lawm ces nyob nyob tej zaum nws kuj cuag zoo lawm thiab, sis nyob nyob cuag nws rov qab mob tuaj no ces qhov no yog ib qho uas peb yuav tsum txhob sej tus mob ne yom, peb txhob sej tus mob. Thaum peb paub tias pib tias mob no lawm ces hnov tsw ntxhiab thiab hnov khaus khaus lawm ces poj niam yog thaum hnov zoo no ces yog pib muaj mob tsev tub na. Ces qhov ntawm no yog qhov pib uas muaj mob tsev tub, yog thaum nej hnov zoo li no ces yus yuav tsum tau soj ntsuam kiag yus tus kheej na yom, yus soj ntsuam yus tus kheej, yus puas muaj qhov nkees, puas muaj qhov mob plab mob duav ntawd. Ces yog tias muaj tej qhov zoo li no ces yus yuav tsum tau nrhiav tshuaj kiag sai sai kho thaum uas tseem mob me ntawd na yom. Yog nej cia thaum mob loj loj ntawd uas nws twb o, nws twb tawm ntshav los yog nws twb poob poob tej cov nqaij lwj lawm ces thaum no yeej tsis muaj leej twg pab tau yus na yom, thiab thaum no yuav pab tau yus ces tag nyiaj txiag ntau. Thaum me ntawd tag nyiaj txiag tsawg yus ho tsis kam kho, tab sis thaum twg tag nyiaj txiag ntau ntau tag vaj tag tsev thaum no yus ho yuav los kho. Ces thaum no ces xyov tes yus tus mob nws puas yuav kho tau thiab no ne yom. Ces peb sawv daws yuav tsum txhob cia yus tus mob mob loj loj es yeej meem los nrhiav tshuaj thaum yus paub hais tias nws pib mob ntawd na. Ho qhov uas kawg no na yom, qhov kawg no ces kuv los ntsib nej ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws ces kuv yuav los qhia txog rau ntawm kev siv tshuaj coj los pab thiab qhov uas peb pheej ntsib ntsib teeb meem txog rau ntawm qhov uas peb muaj mob tsev tub no ne yom. Ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, qhov no ces kuv yuav los qhia txog hais tias qhov ntawm peb muaj teeb meem txog ntawm uas peb muaj tus mob tsev tub no yog teeb meem li cas. Qhov teeb meem no yog qhov uas ib mas yog kev txij nkawm, ob ces yog kev ib yam li yus lub dag zog, peb ces yog uas ib yam li nej yuav tsum tau ceev faj txog ntawm qhov yus tus mob no tsam kis rau lwm tus na. Yam mob no nws txawj kis na ib tsoom phooj ywg na, nws txawj kis, nws kis yog kis li cas, yus muab yus tej khaub ncaws ntxhua nrog yus tej me nyuam li. Me nyuam tub mas twb kis tsis tshua zoo, ho me nyuam ntxhais mas kis zoo tshaj plaws na. Ces qhov teeb meem, peb yam teeb meem no ces peb yuav tsum tau uas soj ntsuam thaum peb muaj tus mob no, ces ua rau peb txij nkawm nws tsis muaj qhov zoo na yom. Ho ib qho ces yus tseem ua muab yus tus mob no kis rau yus tej me nyuam thiab no na. Ces qhov qhia tshuaj los pab nej ces kuv yuav qhia nyob rau nram qab no rau peb sawv daws tau paub ua ke. Ces kuv yuav los qhia txog qhov uas cov mob tso na. Ntawm cov mob no ces cov poj niam muaj mob nyob rau hauv cev ces nyias muaj nyias ib yam mob zoo no na, nej saib na. Tej tug ces tshwm tib co dub dub no yom, tej tug ces tshwm tib co dawb dawb li na. Muaj tej tug ces tshwm tib co zoo li no, qias neeg tshaj plaws li. Nej muaj cov ntaub npam vem los npam vem los yeej qias neeg tshaj li. Nej ntsia ntawm no na, muaj tej tug tshwm zoo li cov phua taum, ho muaj tej tug ces tshwm zoo li cov nceb ntswm tab sis muaj ib co kua ntshav xyaw. Muaj tej tug tshwm cov zoo li cov ntswg no, mas yog ib co uas tsis huv kiag li. Yog li nej xav tau cov tshuaj ces nej saib raws li qhov kuv tso tawm no na. Kuv Muas Yaj los muag ib xuv tshuaj kho tau cov mob nyob li nram qab no. Poj niam tshwm cev dawb daj dub liab uas yog tsw tsw ntxhiab, txob txob khaus chaw mos. Poj niam tsev tub poob qis, tsev tub nthuav, tsev tub qhib, uas yog ua rau tus poj niam ntawd tsis qab los noj mov, ib hnub pheej daj ntseg zuj zus. Poj niam tshwm ces mob mob plab mob duav, uas yog noj mov tsis qab los. Poj niam khub ces roj ntsha dub, muaj tsis tau me nyuam sib yuav ntau xyoo. Poj niam tsev tub qhuav nrog tsis tau txiv neej pw, nrog txiv neej pw tag ces mob li kub hnyiab los yog mob mob them them lub plab mog hauv. Ho txiv neej tshwm ces dawb, txob khaum chaw mos, txiv neej ua pob hlwv dej rau ntawm qhov chaw mos. Muaj tej tug txiv neej ntawm qhov chaw mos nws cia ua ib co kua yig dej uas yog txob txob khaum khaum, muab khawb tag ntsim ntsim thiab mob mob li. Tam sim no kuv los muag ib xuv tshuaj no los pab tau cov mob no, nej leej twg ho muaj yam mob no nej ho hu rau kuv tus Fev, kuv tus npawb xov tooj, los yog nej los comment rau kuv lub YouTube uas kuv tso tawm no, ces kuv yuav los qhia txog nej tus mob thiab kuv yuav xa cov tshuaj rau nej siv yuav pab tau rau nej tus kheej no na yom. Kuv kuj muaj ib lo lus ua tsaug rau kuv cov phooj ywg cov niam cov txiv uas nej cov twb los txhawb nqa kuv nyob rau yav dhau ntawd. Vam thiab cia siab hais tias txij no mus nej tus mob yuav tsis los tsim txom nej tus kheej, txij hnub no mus nej yuav noj qab nyob zoo. Yog li ntawd hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, sawv daws nyob zoo.